Meitei gal kum ni ahung val ta lhon a, lhajing August nisim 23 chun Sadar Hills Lhangkichoi vangkho a Sadar Hills Chief Association SAHILCA makaina noiya Committee on Tribal Unity, CoTU Reformation ana umin ahi. CoTU Reformation aum toh lhon a, lamkai thah kilhengdoh ho, tuni lhajing August nisim 27 nikhon, SAHILCA office muna Reverend Doctor S Chongloi in Pathen henga lhandohna ana neijin ahi. CoTU lamkai dia kilhengdoh ho chu Chairman Lunthang Haokip, Vice Chairman Thangminlen Kipgen, Thangkam Lupheng, Dama Vaiphei, Kaiminlen Sitlhou, Helms Hangsing, Secretary Jangkholim Khongsai, Joint Secretary Lamminlun Singsit, Finance Secretary Thangkhomang Chongloi, Member Manghekam Kipgen, Seiminlal Lhouvum, Information Secretary le Media Cell mopo Thangtinlen Haokip, Spokesperson Ngamminlun Kipgen, Defence Convener cum Secretary Lamminthang Kipgen, Assistant Secretary Lunminlen Haokip, Member Lamminsei Sitlhou, Hegou Kipgen, Relief Committee Convener Lunseh Kipgen, Secretary Roina Kipgen, Member Joshua, Women Department Convener Ningboi Hmar, Co-Convener Neinu Khongsai, Lhingboi Kipgen, Motbung Women Wing Thalheng khat, Secretary Mary Lupheng, Joint Secretary Nemcha Haokip, Information Secretary Chongboi Kipgen, Spokesperson Neisi Guite, Medical Department Convener Lilin Kipgen, Office Secretary NS Gangte, Prayer Cell Convener Reverend Thangsat Kipgen. Block le Area in charge ho Bungpi Area T Angam, Phailengmol Area Paojamang Haokip, Veitum Tingkai Area Paotong Doungel, Tinthang Haokip, Gamgiphai Area Thanglet Chongloi, Haominthang Misao, Paosei Chongloi, Kangpokpi Area Seilam Singsit, Chairman KTC, Keithelmanbi Area Lhunmang Sitlhou, Chairman KMC Village Authority, Tuilang Area Enoch Kipgen, Kangchup Area Dama Vaiphei, Leimakhong Area K Lhouvum, CoTU Joint Artist Convener Haoneo Baite. Sadar Hills sunga Tribe Inpi President jouse CoTU Executive Member hidiu ahi toh lhon a, Vaiphei People's Council a kon Haothang Vaiphei, Kom Tribe Council a kon Chungson Kom, Thadou Inpi a kon Mangsih Singsit, Gangte Tribe Union a kon Seingul Gangte, chule Mate Inpi a kon Thangkhohao Mate ahiuve. CoTU Advisory Board din mi gup lhendoh ahiuvin, chule CoTU noiya department ho vesui din jong mi khat cheh lhendoh ahi. Defence le Security, Thangminlen Kipgen, President Kuki Inpi Sadar Hills, Medical Department, Thangkam Lupheng, President Kuki Inpi Saikul Gamkai, Relief Committee, Dama Vaiphei, Finance Department, Kaiminlen Sitlhou, Women, Food and Civil Supplies, Helms Hangsing, hiche chungchona Area Women Wing Co-Convener din jong mi khat cheh lhendoh ahi. Tuilang Area, Themsi Hangsing, Saikul Area, Neinu Lupheng, South West Area, Joujam Kipgen, Tuilongkun Area, Ngahboi Chongloi. Hiche ho jouse chungchona Sadar Hills Kangpokpi District sunga Area Women kiloikhomna jouse CoTU Women Wing bahkai hiding, chule Area President le Secretary jouse CoTU Women Wing Executive Member hiding u ahi. Area Defence jouse angaiya um jing ding, chule Area Defence Chairman le Secretary jouse CoTU Defence Executive Member hiding u ahi. Hetbe dia kul khat chu, CoTU Office Bearer term hi kum ni hiding, kum khat jouse le velvetna, review kibol ji dingin phatsahna aneijun ahi. Mary Khongsai, Hills Mojo, Kangpokpi District Headquarter. Tuni Wednesday, tarik 27, 2025 nikhon, achesa tarik 23 nia, Molnom vangkho a Meitei gal ahin dounau kum 2 le lha 4 alhin toh lhonin, CoTU hi reformation bol dinga pha isah u toh lhonin, hiche mun a chun reformation ana kibol in, lamkai cheng ho jouse hi tuni nikhon in Saika office a thensona Reverend Doctor Satkai a konin lhandohna akinei tan ahi. Chule iga het diu chu, Sadar Hills Kangpokpi District sunga Area Women kiloikhomna jouse, CoTU Women, Sadar Hills Kangpokpi District sunga Area Women kiloikhomna jouse, CoTU Women Wing bahkai hiding, chule Area President le Secretary jouse CoTU Women Wing Executive Member hiding ahi. Chule Area Defense jouse angaiya um jing ding, chule Area Chairman le Secretary jouse CoTU Defense Executive Member noiya um jing ding u ahi. Chule tua reformation kibol lamkai ho hi, CoTU office bearer ho hi kum 2 sunga hiding, kum 1 jouse le review bol kit ding ahi. Hiche hi inam mipite Kuki-Zo chate henga tuni thil kibol ho hi keima Sadar Hills Chief Association President hina kahin phondoh ahi.